Aja HUSA na one day cleanliness drive hi in collaboration with Hungpungli leida khaleiya public organizations katonga LHPO, AKO, TPO, VPO, Thaiso li ngarumlakha Highway 202 Ukhrul to Imphal hi ishina aja cleanliness drive sāda khaleina. HUSA wui mataimeithuida kharin khikhala jilakha, ram hi tharda haingaiya kala chili langmeida iram Hungpungli dumping site leida khalei hina ram hili kachungkha makhao ngasakhaowa. Khiwuivang khala jilakha, waste management wui authority bingna mathāda mayangsangmithuda highway li khamakhao her phāphā haowa, matailak eina plastic kathā, Huggies, fu, hok, har kathā kathibing hi athumna private eina rākhamakan katongkhana hili hermihaoda ram hili kachungkha sāsāhaowa. Kala chili langmeida dumping site chi mathāda athumna manage masākhamiwui vang eina ramwui chiwui azingli leida khalei luiwuk shākha lāngda lui mavāzāpaithura. Khamakhaona kala chimang maningla tarala makhuimangpaithuwa. Chiwui tara longtāda khalei katongkha chi contaminate sāhaowa. Kala chiwuili leida khalei luiwukbing chi hachāngdala lui mavāzāpaithuwa. Dumping site hi shimli nganaina haokada athumna chemical sanglaga kala plastic kathā thot katā hi ramlila masi chi phanungser haoda anganam chinala mapampaimana. Kala chiwui nganam kashi chinala kazāt kachungkha shokhaira kaji hi ithumna theikakhui lei. Chieina ithum HUSA wui sakmeithuida appeal sākhangaiva khikhala jilakha dustbin hi highway wui ngalemchangli mahaimila khuithuimihaosi chi aphāra kaji ishina saklak eina appeal sāngaiya. Zingkum kachida HUSA na cleanliness drive hi initiative khuilaga sāchinga, katei katei kumva ramwui alungli leida khalei area chi sāmathāya. Kha achikumva SSG na thānlaga plastic free hi sāsāda athumna chi sāda leihaokada ishina achikumva ngateihāng kahai ramli sāsāmeithui kaji hi khikhala chi phāshoklaga ithumna highway hi sāmathāsāda public organization bingli ngahotlaga HUSA wui fund khavātwui vang athumli collaborate sālaga athumna mathān thuthup eina cooperation milaga aja ithum hi sāda khaleina. Chieina matailak eina government li appeal sāngaiya kajiya waste management mathāda mayangsangmila leida khalei hi yangsangmiranu kala dustbin site hi kathāwui lungli highway wui eina khuithuimihaoranu kaji hi ishina appeal sākhangaina.